Lamsogo norok jotono ani YouTube channel Naitok Borok Official o. Hinkhe friends, tini haino hai norok bai malainani phaiphikha kaisa kwtal video twiwi. Tinini video wngnai social experiment no twiwi, hinkhe choyawi naitokni norok paithak jora. Hambai. Chwng kaisa hotel gana gini phaikha. No. Run. First social experiment. Saimaya belai ni nervous. Tamo jani wngnai. Hika naidi iko oro, oro ani shirt, ani pant tongo oro, ang jotono oro kanwi khulugwi nakha, hwnkhe omo khe ang sichigwi namani. Iko omo hai, omo hai. Hwnkhe ang tini just kobor haino kaisa acting, mai mwsaya. Hei, omo camera nugwi rikha ta. Guys, kisa phano confidence kwrwi wngwi tongkha, mane ekdom nervous wngjak se ang o jorao. Hinkhe dara bahai khe final signal rwkha, norok nai naidi. Final signal mama bai ang bo room o entry khaiyani tiyar wngwi paijak. Hinkhe bayarok ang belaino nervous wngjak, real o omo hai acting khainani belaino tough, mane tamo khainai khaya kunu uansugwi manya. Hinkhe finally ang khoroksa bwrwino sama khwnakha, "Chari ridi, ang rang rwano," hwnwi. Finally mai mui boknai ano phai ring phaikha, mai cha phaidi hwnwi. Kaham khe khwnai naidi tamo sakha borok. अब होगा भाई पर्दा का फाश। Run. देखो। Sao mai chanai kha bai. Actually, omo kaisa social reaction video khai tongmani. Mane, actually, omo kaisa prank si do. Kaisa social awareness omo hai kaisa khaimani. Hwnkhe bomo hai reaction phai ba tamo response phai hwnwi kaisa omo actually omo ang hwnkhe Ang khe mai se totra lai bui mai. Belai belai kheno hambai baino, belai belai ang mai chaya, mai chaya hai mai chaya. Baini mung sai de mano? Ani mung Anamika Debbarma. Anamika Debbarma. Tamo khai tong? Ang to khai, ang tei uko dukan bai tongo, ang to kisa. Dukan bo jaga? Ang gono, uko ADC Belbari. Oh. Hwnkhe mane belai belai kheno hambai ma rwo baino hai. Hinkhe bayabrok finally norok nugwi mankha na, borok ano mai charwna bagwi no hwnwi naharkha. Phiya ba specially ang o baino thanks, thanks, thanks. Thousands time ang baino hambai ma rwo. Because specially bini bwkha belai kaham. Omo hai kaisa response mana hinwi ang kisa phano expect khaijakya ang. Tamo wngnai wngya hinwi belai kheno nervous tongmani, phiya ba Tini ani bwkha belai tongthokha, takbo chini borok tongkho omo hai kaham. Chaya chukya nukha hwnkhe bwskango phaio chubana bagwi, belai kheno hambai ma rwo hai. Ang totally speechless tei wordless. Mai hwnkhe ekdom chini thangnani ya deba. Khoroksa borok mai ma chaya tongkha hwnkhe obo le wngwi maya kintu ba tabuk chalak khai baksa thongjak mai hwnkhe to mai nugwi tongmole chwng khe deba na. Khoroksa borok mai kwrwi khe ang khe todara laiya chwng to mai. Ang bo belai belai kheno hambai ma rwo hai se, karon ang expect khaiya. Ba mani tamo wngnai ani bo kaisa nervousness tongmani. Ani YouTube channel mung kha Naithok Borok Official. Oh, Naithok Borok. Official. Hwnkhe ang jara kwrwi chukya omo hai rok na ang chubachu khai. Ja chukmani khoroksa hwnkhe omo chukmani hwnkhe tini kaisa kha kamani omo kaisa reaction video khainai se omo hwnkhe. Hwnkhe hambai baino belai belai kheno hambai jotono norokno hambai. Hwnkhe tabuk norok nugwi mankha na ani tinini reaction video actually mani success wngkha. Hwnkhe norok nugwi mankha na o baino. Bo belai kheno bwkha kaham. Omo hai tabuk chini borok tongkho, mani omo hai rok nukhe borok bwskango phaio help khaiyani bagwi. O dara kintu chwng bai joto agini simi no omo fixing. O dara no chwng joto planning sai tongjak. Mane kono problem wngkhe chwngno tackle khaina bagwi. O dara bo chwngno onek support khaikha. Tini video aswk jora no hambai.